Khe bo chini bo channel nai tongnai joto takhung khu ano phaiyong jati masa, brao no pho no ang aini khaphang ni khakchangmo yaphai ou. Tini yo chung ro achouhlaimo khe, miya chung keha deputation ri ou. Abo deputation rimo ni kau ang sanai, sani skang ro chung jara tongmo brao sombonde pho sa porichoi khe ri nai. Chung ekta coordination committee khamo tong ou, chini Bru coordination committee. Aboro BSCO, BSM, YBA, Songromantho, hing khe Bru senior citizen, bo songothon ni brouh rao tong ou. Khe tini ro chini aini debra wo tong ou, Dinesh Reang, senior citizen ni, bung pho kormokorta, assistant general secretary. Jang tong ou yagra wo Drisra Reang, chini Bru coordination committee sub committee ni convener, hing khe ro tongphi ou, ada Joino Victor Reang, bung pho no abo sub committee ni joint convener, abo loge tongphi ou chini Kon Nojoy Reang, bung pho no senior citizen committee ni tong ou, hing khe tre bo sub committee pho tong ou. Abo ni loge tongphi ou chini Horimohon Reang, bung pho no senior citizen ni sobhapoti. Abo ni loge tong ou chini last wo Prosonno Reang, senior citizen ni bung pho ekjon kormokorta, cashier. Khe tini chung bo ma chouhlaimo, bo nang buskang wo kau sanchumo kau le bo se. Miya chung chini bromnang MLA, Bru Language Expert Committee ni chairman, hing khe customary law pho no bung chairman. Bung abo chairman hisabe bini khe chung ekta memorandum chung pesh khe ou. Abo memorandum wo khe chini dabi khe tma hing khe, chini customary law onek din jabot pass ong ya klái tong ha. Chini bo Tiprasa dopha ni bsing yo onek jon le pass ong tha, chini Bru ni khe pass ong ya bo taoh pho. Abo daidi daidi pass khe ma hing ye chung bung no dabi khe ou. Bung asa se ou chung no abo nai ye vote khe mani chesta khe nai hing ye. Abo ni loge wo chini Bru compact area wo chini Bru language chalu khe ma, tre tre dopha ni pho no chalu ong ha. Abo dei khe no chini Bru ni dopha ni language pho chalu khe ma hing ye chung bini dabi khe ou. Mami hing khe abo ni bepar wo skang phuh wo ADC ni CEM bromnang Purno Chandra Jamatia sir thing yo chung thanng ha, thanng ye chung dabi khe ha, bung asas rimo se je Bru compact area wo abo chalu khe ma bung bebosta lanai. Hing khe abo ni loge education ni je EM Robindra Debbarma, bromnang EM, bini thing pho chung thanng samo se, bo pho no sa ou je abo khemai ou hing. Khe abo ye chung miya chini bromnang MLA no sa ha, nung bo uddog la di, uddog la ye bono jepho no daidi vote chalu khe ma hing ye chung sa ou. Khe tre tre pho no chini Bru ni je common issue chá tongmo, abo rao pho no chung onek kisu salai ha, development khe ma hing ye bono chung sa ou, bung asas ri ou, chung no abo phut phut khe no bung uddog la ye chesta khe nai hing ye. Ang tre kau bang sa ya, joto no taoh ha aini khaphang ni khakchangmo yaphai ye aini kau ro no pai ya. Khulum ha joto no. 21st September 2024, phuaing 10 o'clock wo chung chini bromnang MLA Pramod Reang, Santirbazar constituency ni MLA, bini thing yo chung deputation ri ou. Deputation no chini nangthaohmo munoi no se tui ye chung ri ou. Abo khe tma, Number one khe bung khe chini Bru Language Expert Committee ni chairman ong bo. Abo ni bsa position wo kláiphi tong ha, abo chung no siri ni ong thou. Tre mungha khe jodi bsa abo process chole tong, hing khe chung bung no pressure ri ou, je domai bsi do ye chini Bru language no introduce khe man panda state school ni school wo. Abini skang pho chung tei khna ha nang, ADC pho chung ri ha, kau ri ha chung no. Khe taoh kau ri yagmo se brang taoh pho chung implement khe ha khong bo miya khe phuh wo direct ang ADC ni EM Bromnang Rabindra Debbarma no phone khe ha, ang bsaoh no. Bung sa ou je ang put up khe ha, bo se hing khe nrao pho se sa pressure ma khe nai. Taha nang pressure khe ya khe ang sa ang put up khe mai long ya hing ye bung sa ou, abini baoh ye chung ADC yo je taoh wo power tui tongnai chini Bru wo tongnai rao, MDC, EM rao no chung tre pala saknai, nrao Rabindra Debbarma EM, Education Department ni je EM, bung bai nang malai ye kau salai gari, ta se pressure ri di, chung pho no pressure ri nai hing ye chung chounglai ha. Aro wo chini MLA khe saphi ha miya phuh wo, bung je domai bsi donai, tao ham se ham ha, nang ang no pressure ri ha ba. Abo ong khe chini buskang no bung phone pho khe ha, abo brang choung le tong ou, tma bephuh wo chini 23 tarik bo mas ni, bo tal ni 23rd September wo meeting achouhlaima kau, language ni, Bru language ni tui ye, abo le tma bekhe ong tha, la tma bo postpone tha hing bung phone khe mi. Bung sa pho no saphi ha je expert committee ni je tre tre tongnai rao, je officer rao, je daityo tongnai rao, responsible tongnai rao brang Delhi yo ma thanngpai ba, bo tal wo ma kong yang tha, tre pala wo postpone ong tha. Hing khe bung khe sa, ang no le gerao di khe se khe ti ha rao wo. Ang bo ma doga ni se abo le hing ye bung phone khe ha. Abo ni baoh chung khe tong ha je, chung pho chini expert committee ni chairman no jodi chung pressure ri khe bung pho ajang tre pressure ri ye kau samai ou. Chini memorandum chung soi khaoh yaphai ri ha bung no. Abo bung, abo memorandum pho tuinai ye bung rimai ou. Are hing ye chung chounglai ha. Abini khe tre khe bo chung chounglai phi ha customary law ni tui ye. Customary law ni pho bung chairman skang phuh khe bung ya taoh le bung ong thanng ha. Hing khe bung no sing ha, bung khe ba si sisuh ya khe bo tma tma ong tong position. Khe bung, chung sa ha, bo le taoh le law secretary je khe pass khe mo se chi ADC pherao thanng phi ha, hing khe bung hing phi ha. Tribal welfare ni director, mtui ni khomota bai bini khlai kto law secretary se je khe pass khe ha. Je thai yo law secretary se pass khe ha, bo le ong ha chasuhmo se hing ye. Khe law secretary pass khe man skang pho, chini Bru je NGO tongnai rao joto no ong brao lai ye, joto NGO, je chini Bru si NGO su tongnai reingthoh ha, reingthoh khe joto no ye bo no pass ong thou hing chung pho pass khe khe, ADC ni abo ong hing ye pass khe ha law secretary, DC ha law secretary pho abo no ong hing ye pass khe ha. Abo no brekhe mi Tribal Welfare Director bung ADC yo tre pala pherao phi mai. Keha brouh sai mi hing ye. Hing khe je brouh sainaiha pho se, je keha brouh sai hing khe ri ye hamo le ong ya le. Abo no tui ye, chini bromnang MLA inquiry khe nai nai, bung hing ou, Tribal Welfare Director ni kunu khomota kroi, bini kunu power kroi, abo no feel ri ye man panda. ADC ni brouh rao pho sai pho sai mai ya ar khe, sai tongnang pho joto chini Bru kthung ye, chini Bru ni songrungma, YBA, hing khe Bru mthoh, Chudri mthoh, pa rao kthung rao pai ye jodi sai ha hing khe se, remind pho tong ou, are khe pala pass ong thanngmo manoi le are khe pherao tui mai ya, ADC ni pho. Are hing ye salai ha, MLA pho abo no sa ou, ang bo bung ta, being a bung chairman, customary law ni, abo bo ye bung special drive lai ye bung abo ni inquiry khe nai. Khe ye chung no bung immediately information ri nai. Bini kau khe tma, taoh wo pala ha, je tongmo dei khe no pass ong thanng gra thou. Pass ong pai yag wo jodi nini nang khe ba aro chung songjojon khe mai ou, addition khe mai ou, add khe si mai ou, nang mami si khe amendment khe mai ou chung. India ni constitution pho gbangma se bodei khe kromo rao tong ou, thomo rao tong ou, kasuh yama tong ou, abo no pho amendment khe ou. Chini Bru customary rao khe amendment khe mai ya hing te tong phi la kau. Chini boro kro tong hai khe chung joto ong brao lai khe ba chung pho amendment khe chung pho sa ha, are bo MLA pho sa ou, bo no pala pass ong thanng gra thou. Yak bo je nang khe ba chung chini de nsa stor nang to chini khe tma, three tier de, four tier de, five tier de, arpho chung khe la na nang mi khe taoh je tongmo dei khe pass ong gra thou. Pala pass ong thanng khe tre le klái se ong thanng ha. Pass ong thanng ma se krao hing ye bo sa ha. Are hing ye taoh bung thanngnai, thanng ye bung abo salai nai, immediately no bung chung no khupo pho ri nai hing ye sa ha. Abini khe tre khe bo chung abo to pai thanng ha. chung abo khe chung joto houhgra zagra thunglai khe no rimai wa, aro wo chung, chini arphuh chung thanng chinai 20, 15, 20 percent brouh chung tongnai houhgra houhgra 85, 80 years ni above rao pho thanngphai arphuh chini senior citizen, ex mane retired employee rao chung thanngphai ha na. Joto chung thung ye malai ha. Aro wo chini teikhu sa thanngmo YBA ni pho tong ou, Songrongma ni pho tong ou, Sunai ni pho tong ou, tma, last no chini aro coordination committee ni pho chung thannglaipai ha. Abo khe no chung body pho le rilai ha. Taoh khe chini tre mungha kau wo se phai nai. Abo khe chung taoh immediately Ambassa wo keha thunglai nai. Chini coordination committee ni meeting kto khathoilai nai. Abo coordination committee yo, aro meeting yo Bru mthoh, Bru Songrongma mthoh ni pho phai nai, BSK ni pho phai nai, YBA ni pho phai nai, Bru Snungnai mthoh ni pho phai nai, senior citizen ni pho phai nai. Bodei khe joto songothon no chung je coordination chung chinai, brao phailaipai ye chung aro khathoilai ye chung ha to decision chung lalai nai. Nang hai si khe chung arphuh wo, joto ong tolai phi khe chung arphuh wo, apex body rao pho de chung khathoilai ni nang nailai nai. Coordination committee bai to chung sra man se bo le, dun le tongmai ya. Arphuh ye chung arphuh wo joto chounglai nai. Chá houhgra zagra pho chounglai nai. Chung Ambassa chounglai man panda hing ye chung taoh pho tari ta phai le khamai ya pho, taijor dumai ya pho chung. Hing pho no chung buskang tal wo no chung ching khanai hing chounglai ou chung. Aro bo ye, bo kau no chung joto Tipra ha ni chini Bru rao no siri ni ching se, si thou. Are ong khe samung se chama kau, chung joto keha bai keha naislelaimo, gingsalaimo, uaisa bai le chini samung cha ya. Chung sudu kau samo bai le ong ya, nouh wo achouh ye sudu soimo bai pho ong ya. Chung samung wo phrang pho ye nai nang ou. Nai di chung samung tanglai ha. Taoh wo chini Bru, chini Bru nailaimai ya tongmo. Pal khe taoh le chung sapa pho tuisalaimai ha. Pal khe taoh le chung kau pho salaimai ha. Akhe khelai dei khelai ta, bro khe chung pal bai onglai thanngmai ha sing khe. Chini Bru no le keha bro dopha pho chung no, keha baithang pho chung no kasolai mai nai ni phaing kroi, chung pho thanng ha sing khe. Chini thing muha se kroi ong ya tong, chini le hur se tongpai ou. Taoh la mas nang ya, tre bini thing pho slao nai pho nang ya chung le. Chini tma kroi tong, chini Bru no hur se tongpai ou. Are bo ye, bo se hing khe chung khe tma, chung ching chung thalai mai ya tong mi. Chung ching chung thalai mai ya mo tma mi, chung thalai mi nuh tha mi, bini uklau uklau sanai tong ou. Are khe keha keha brouh khe dandare sao tong ou. Je bini kto se ani hing ya, abo ya, samung tang se phnuh nai, nung kto, nung je keha keha brouh president ma chá tong ou, president chá nai nang ya, nung samung kaham tang sing khe president chá kha se nung man sonman, nini prestige mai nai, nung brouh nung no honour khe nai. President sa khe se nung no honour khe nai, nung samung kaham tang thanng sing khe. President mai khe je honour mai thanng nai abo ya. Secretary mai khe je honour mai thanng nai abo ni kau ya. Samung no se chung phnuh nai nang nai. Chung bekhe samung tang tong. Abo no chung kau chai chung chini Bru baithang joto no. Chung kau thanng nang na, onglai na, lam thannglai na. Chini taoh le lama samphai samphai yang ha. Kaubru pho chung mai nai. Kaubru jodi mai ya hai sing khe chung ya khe pho salai ha, taoh pho no salai ha. Chung ya khe chung mass gathering khe nai. Mass gathering khe phung ya khe bo chung Tripura de ong, India de ong thanng ye chung chini poila wo khe chung rally onoson khe ma hing ye chung determination khe ha. Rally onoson ya khe thoi ya ha ni onoson tongman panda chung selection khe nai, keha de ong, knoi de ong brouh, abo selection khe ye chung tongnai. Hing khe purthimbi ni brouh si thanng kha thou, Bharat borso ni brouh si thanng kha thou, je language ni baoh ye se bar khe chonglai ma tong hing ye. Are baoh ye, Bru ye Bru language no san lachinai rao no ang kau kchai chu. Abo hai je khnang, bon bo le nini santi pho se nung no apa hing lachi ri se ba. Amo hing pho lachi ri se. Abo dei ma akol no chung khe nai nang se do. Are hing ye chung joto no kchai ou. Khakchang ang joto, joto mai ye phaipai no ero wo. Aini no, o no joto tini yo thunglai pai ha. Ang khe bo channel no pho khakchang ha. Bo nang channel dei khe chini haktoma nang ni, chini Bru baithang tongmo. India ni bsing, India ni phatha wo pho bo bsaihpai ni ong thou hing ye, kau kchai ou. Khakchang ha joto no, bo asi sanai tini ni kau kha.